Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit an sa mardi 14 novam la. 2804 trainee police constables inn rekrite depi 2015. Se seki finn anonse par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth azordi dan Lasanble Nasional pandan Prime Minister's Question Time. Li'nn presize ki gouvernman inn investi dan bann domenn esansiel a bon fonksionnman servis piblik, ikonpri lafors polisier. Kontra pou bann travo drin Old Moka Road dan Quatre Bornes ek rekonstriksion miray simetier Saint-Jean pou asire par minisipalite Quatre Bornes. Kontra pou sa bann travo la pou alwe premie semenn desam. Minis Hurreeram ti pe reponn a PNQ ki ti axe lor sa size la dan parlman. Dan domenn lasante, ena anviron 750 ka anpitasion parmi bann pasian diabetik sa lane la dan nou bann lopital. An sa 14 novam la, nou observ Lazourne Mondial Diabet akot l'OMS met laksan lor bann swin. Ek lor plan internasional, an Somali, bann lapli toransiel inn koz bann inondasion dan pei apre enn deseni ki finn fer 29 mor. Madam, misie, mersi pou latansion. Depi zanvie 2015, 2804 trainee police constables inn rekrite. Se seki finn anonse par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth azordi dan Lasanble Nasional pandan Prime Minister's Question Time. Li'nn azoute ki bann prosedir finn inisie an avril dernie pou rekritman 1000 konstab lapolis tanporer. Li'nn presize ki gouvernman inn investi dan bann domenn esansiel a bon fonksionnman servis piblik, ikonpri lafors polisier. Rol krisial lapolis pou mintenir law and order dan pei finn souligne pandan sa trans la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki ti pe reponn a enn kestion Deputy Chief Government Whip Johann Tour, finn dir ki bann lexersis promosion ek rekritman zot de konpozan esansiel pou bon fonksionnman sa lorganizasion la. Sef gouvernman finn dir ki ti ena tigit promosion pou grad serzan avan 2014, tandis ki ant 95 ek 2000 pa ti ena ditou. Li finn ansi evok bann mezir ki finn pran. We pledge that police corporals and police constables, both male and female, reckoning at least 20 years of service, would be promoted to the grade of police sergeant upon vacancies occurring. Par ayer, Premie Minis finn dir ki dan bidze 2021-2022, ti anons ki pou rekrit 4000 polisie lor enn period 3 an e ki 1457 polisie pou promot pou vinn serzan. Pravind Kumar Jugnauth finn revinn avek bann detay lor bann prosedir an viger pou bann lexersis rekritman ek promosion dan lapolis. Procedures have already been initiated for the recruitment of 1000 temporary police constables, male and female. The selection procedure is in the process of being completed. Since January 2015 to 9th of November 2023, 2804 trainee police constables and 28 cadet officers have been enlisted in the Mauritius Police Force. A enn kestion siplemanter depite Johann Tour lor rekritman bann diplome, Premie Minis finn dir ki deza ena enn plan ki finn prevwar. Pravind Kumar Jugnauth finn osi kalifie kouma frivol bann alegasion lor lintegrite lexame pou promosion kouma serzan. Our institutions are assuming their responsibilities diligently and are delivering as per their respective mandate. And that is in itself an assurance for the population. And need not for me to remind this House, there was a time under the Labour and PMSD government when we had one, I think, well-known former member of parliament by the name of Dhiraj Singh Kamaljit, who had stated publicly that the way that the PSC would recruit people is that he would see to it that even on holidays, they would make applications and they would tamper with all these applications. A depite Ashley Ittoo, ki ti anvi kone si bann ofisie lapolis pou bizin fer bann lexame pou detekte ladrog, Premie Minis finn dir ki li pou ainsi. Now, we are going to give, in fact, consideration to try to introduce the testing of police officers on a continuous basis, because we want those officers, of course, not only to be physically fit, healthy, but of course that they should themselves comply with the laws of Mauritius. Seans parlmanter de sa mardi la inn koumanse avek bann omaz a feu Dev Virahsawmy ki finn desede le 8 novam a laz 81 an. Li ti ena plizier sant dintere, Dev Virahsawmy, homme de lettres de par so formasion, finn gard so pasion pou langaz ziska lafin, e partikilierman pou langaz kreol. Dan so bann eloz a Dev Virahsawmy ki finn desede semenn dernie, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rapel zot bann dernie koze. A few days before his demise, I had the opportunity to meet Mr Virahsawmy, and we candidly discussed on a broad number of subjects, including the future of the Mauritian Creole language and of the Republic of Mauritius. I can say he impressed me by his lucidity, although he was very much weakened by illness and age. The country will remember Mr Virahsawmy as a passionate militant who dedicated his life to promote and defend his ideas and ideologies. Mr Speaker, sir, may I request you to kindly direct the acting clerk to convey the deep condolences of the Assembly to the spouse and the children of Mr Narendraj Virahsawmy and to the close members of his family. Lider lopozision finn egalman retras parkour Dev Virahsawmy, lingwis, politisien, parolie ek enn fin observater lasosiete. Dev Virahsawmy was a good friend of mine, and many politicians consider him not only as a friend, but also as a mentor. We would like, on behalf of the opposition, I would like to extend our deepest condolences to his wife Loga and daughters Saskia and Anushka. May I also request the acting clerk to convey our deepest condolences to the bereaved family. Speaker finn egalman asosie limem a sa bann kondoleans ki finn prezante a lafami Dev Virahsawmy. Kontra pou bann travo drin Old Moka Road dan Quatre Bornes pou alwe opli tar premie semenn desam. Se bann travo ki pou dire 6 mwa, paralelman a rekonstriksion miray simetier Saint-Jean ki pou asire par minisipalite Quatre Bornes apre enn evaliasion de sa bann lie la. Se bann detay ki finn done par minis Bobby Hurreeram a Lasanble Nasional pandan PNQ ki ti axe lor efondreman enn miray simetier dan Saint-Jean semenn dernie akoz gro lapli. A PNQ Xavier-Luc Duval, minis Infrastriktir Nasional reponn ki apre bann lepizod inondasion an zanvie ek mars 2022 dan larezion, finn ena divers propozision ki finn idantifie pou atenie bann lefe gro lapli. Entre autres, konstriksion enn basin retansion ou ankor reosman rezo drin ki existe deza. Apre investigasion, se lopsion enn nouvo trase drin ki finn retenir. Rapor konsepsion detaye finn aprouve le 6 novam dernie. Kontra bizin alwe disi premie semenn desam. The works comprise mainly, firstly, raising of the road with reinforced concrete retaining wall along Old Moka Road over a stretch of 190 meters. Secondly, construction of a reinforced concrete covered drain of dimension 2 meters by 2 meters along the green space adjoining Old Moka Road. Thirdly, construction of a culvert of size 1.5 meters deep by 2 meters wide across A1 Road. And fourth, construction of a drain along motorway M1 over a stretch of 570 meters of size 1.5 meters deep by 2 meters wide, which eventually discharges into Rivière Sèche. Sa bann travo la pou dir 6 mwa. Toutfwa, Bobby Hurreeram presize ki bann mezir ki pran li zis atenie bann lefe gro lapli. Avek sanzman klimatik, risk inondasion li ogmante. The region of Saint-Jean could not afford a quick fix solution due to the dense population of Saint-Jean. Yes, we have taken time to find a long-term solution, a sustainable solution to resolve the problem for good. And we should know that when we talk about flooding, we are not talking into about eradicating the problem. We are into mitigating. There is no dry feet policy. For instance, what happened in Souillac, Fouilhac was not a flood prone area. It was not under the purview. But it got flooded. This is what's happening with climate change today, because we got 300 millimeters of rain in 12 hours. What type of drain infrastructure we will have to build to take that amount of water? And especially when we are operating in very built-up area, we have to build according to the required, to the space available. Minis Infrastriktir Nasional finn egalman inform Lasam bann retonbe enn reynion ki finn ena Lindi dan Levese akoz sertenn desizion finn pran. Entre autres, rekonstriksion imediat mir simitier Saint-Jean apre enn evaliasion striktirel par NDU. Konsernan bann fami lalokalite, Bobby Hurreeram presize ki finn ena delo ki finn rantre dan lakour ek dan detrwa lakaz ki sitie dan bann zone bas, me pa finn ena domaz infrastriktir. Pandan kestion siplemanter, Xavier-Luc Duval finn egalman demann piblikasion rapor EIA ki finn fer par bann Singapourien avan lavennman metro dan Quatre Bornes. Lasanble Nasional azordi, PPS Kenny Dhunoo inn soulev enn plint de privilez alankont Shakeel Mohamed par rapor a enn konferans de pres ki li ti fer le 7 novam dernie. Shakeel Mohamed inn profer bann akizasion alankont Speaker. Answit, finn ena enn contempt of assembly ki finn depoze par Kenny Dhunoo ek pou ranvway sa ka la o biro DPP pou enn aksion aproprie ek sa mosion la finn adopte. In light of your ruling, I move that the matter whereby Honourable Shakeel Mohamed made comments reflecting on the conduct of the Speaker in discharge of his duty during a press conference on Tuesday, 7 November 2023, be referred to the Director of Public Prosecution for appropriate action pursuant to Standing Order 74(4) of the Standing Orders and Rules of the National Assembly. Mr. Deputy Speaker, sir, I am tabling a copy of the video recording and transcript of the press conference. Who is seconding, please? Order, who is seconding? Honourable Toussaint. Thank you very much. The question is that the matter whereby the Honourable Shakeel Mohamed made comment reflecting on the conduct of the Speaker in the discharge of his duty during a press conference on Tuesday, 7 of November 2023, be referred to the Director of Public Prosecution for appropriate action pursuant to Standing Order 74(4) of the Standing Orders and Rule of the National Assembly. Those in favour say aye, those against say no. The ayes have it. Aler bann proze de lwa, finn ena prezantasion an premie lektir ki viz amelior ankadreman bann aksion kont trafik imin. Enn proze de lwa ki finn prezante par Premie Minis ki prevwar enn idantifikasion ek bann pourswit strik de sa bann ka la, enn meyer soutien a bann viktim ek mizanplas enn kad institisionel pou lit kont trafik imin. Dan domenn lasante, ena anviron 750 ka anpitasion parmi bann pasian diabetik sa lane la dan nou bann lopital. Bann sif la, li alarman, mem si finn ena enn bes dan nonb dimoun ki atin de sa maladi la. An sa 14 novam la, nou observ Lazourne Mondial Diabet, kot l'OMS pe donn priorite a bann swin. Dan Moris, de molekil inn introdwi dan tretman diabet ki pou permet bann pasian nepli servi insilinn a enn stad prematire. Selon Minister Lasante, prevalans diabet dan Moris finn diminie. Nou koz bann sif, 22,9% popilasion ti ena sa maladi la an 2015, kont 19,9% an 2021. O nivo bann statistik, prediabetik osi finn ena enn bes, 18,1% an 2015 kont 15,4% an 2021. Akse a bann swin diabet, se tem ki l'OMS finn adopte sa lane la pou sa lazourne mondial la. Ena anviron 10 an de sela ki mo'nn dekouver ki mo ena diabet, mo mem pa ti kone mo ena diabet. Anfet, telman ki mo'nn malad, kan mo'nn al laklinik, e bannla inn dir mwa ki mo diabet extra for, e ki mo bizin koumans mo tretman toutswit, anfet. E se apartir de la ki enn deklik inn vini, e tou inn baskile, e mo'nn bizin shifte tou mo bann labitid e rant dan lemond di diabetik. Depi enpe letan, bann servis piblik pou tretman sa maladi la finn desantralize, avek prezans bann personel spesialize osi dan bann dispanser. Ena apepre enn 700 a 800 ka d'ampitasion akoz di diabet a Moris, set ane-si. Minister Lasante inn introdwir de nouvo molekil pou le tretman de diabet. Li prezan dan tou lezopito ek dan bann mediklinik, mem a Piton Community Health Centre, ou pou gagn sa de molekil la. So, ninport ki diabetik ki vinn zwenn so diabetolog, li pou ena kat molekil avan. Avan, li ti ena de konprime, aster li ena kat kalite medsinn. So, li pa pou neseser, apre sa, al lor insoulinn otan boner. So, sa bann molekil la, li pou delay the taking of insulin. Manz to margoz, bann inisiativ pe miltipliye pou sansibiliz a linportans adopte enn mod de vi sin. Ansam nou konbat diabet, manz to margoz. An mem tan, li enn challenge e osi li enn lifestyle. Donk, li pa neseserman zis kozri, me li enpe pli fun. Donk, kan li pli fun, ena pli boukou dimoun ena enn tandans partisipe, kolabore e eparpiye. Donk, apartir la, nou koumans trouv bann sinerzi, bann stratezi, e la, nou vinn avek kanpagn Manz to margoz. Le petit déjeuner, nou met boukou d'anfaz lor la, parski se le premie repa ki nou pran, se nou sours denerzi di matin. Se enn repa ki, si nou konn striktir li bien, nou gagn tou lezapor nitriman neseser. Par exanp, nou gagn nou proteinn, nou gagn lefer, nou gagn nou kalsiom. Nou kone depi lontan ki tretman diabet, li repoz osi lor pert de pwa. E sa tretman la, li depann osi lor volonte adopte bann labitid an faver nou lasante. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Trafik, deadline, presion, overtime, pa tou zafer ki dan to kontrol. Me to kapav pare to lekor pou ki to donn lemeyer de tomem ek prouve ki to enn koryas, ki nanye pa fer twa per. Malta Guinness. Mo'nn pare. Pare, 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 pare pou met lafaya! Lor plan internasional, bann lapli toransiel an Somali inn koumanse an oktob ek sa inn devaste bann larout, bann plantasion, bann lakaz, entre autres. Sa bann lapli la inn koz pli pir inondasion apre enn deseni ek sa inn fer 29 mor. Nou get nouvel letan, enn vey de forte pli an viger dan Moris. Aswar letan pou niaze ek dime matin pou ena bann lapli dan plizier rezion. Sa bann lapli la pou akonpagne avek loraz. Soley pe leve dime 5h22 ek kouse soley 18h25. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.